Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Jafriel Irsyad Rizky. Kali ini aku bakal unboxing casing, sebuah casing. Tapi kalian pasti mau tahu kan apa casingnya. Tapi sebelum itu jangan lupa tekan tombol like, comment, and share video ini jika teman-teman. Dan jangan lupa subscribe juga kalau kalian mau. Kalau tidak juga tidak apa. Oke, langsung aja aku bakal liatin casingnya. Oke guys, ini dia jadi casingnya. Ini dia casingnya. Aku beli di FSM Creative Division. Aku belinya di temen aku ini. Jadi ini adalah casingnya. Aku beli casing plus stikernya. Ini stikernya, ini casing. Jadi di FSM Creative Division ini, jadi maksudnya, jadi teman aku ini selain menjual casing, dia juga menjual stiker. Stiker adalah produk pertamanya. Nah, ini adalah produk terbarunya, casing. Kalian bisa beli casingnya saja atau plus tambah stikernya. Langsung aja kita buka ya guys. Ini dari bawah sini. Apa? Apa? Casing. Aku juga mendapatkan bonus stiker. Tulisan Jafriel. Enggak, sok kamu. Ini dia casingnya. Bahan casingnya silikon dan bahan stikernya juga bagus. Ada gitu. Nah, seperti ini dia casingnya. Untuk stikernya kalian bisa request gambar apa saja yang kalian mau, atau tidak pakai stiker juga bisa ya guys. Ini guys casingnya. Oh ya, permisi. Udah. Nah, untuk link Instagram teman aku ini nanti aku kasih di kolom deskripsi ya guys. Untuk channel YouTube-nya juga aku akan kasih link channel YouTube-nya juga. Jadi kalau misalnya kalian mau order apa saja, oh ya, selain stiker dan casing, bisa dia juga menjual gantungan kunci, notebook, dan lain sebagainya ya guys. Kalian tinggal japri aja atau DM ke IG-nya. Pokoknya ini bagus ya guys, kualitas juga. Oke guys, aku akan coba pasang di HP-ku. Bentar ya guys. Oke guys, ini HP-nya udah diambil. Nah, ini casingnya kita pasang dulu ya guys. Pas guys. Jadi seperti ini tampilannya. Nih. Wah, Enggak, nanti. Jadi seperti ini ya guys. Oke, itu saja. Kalau yang mau beli silakan DM atau japri temanku. Oke, sekian video dari saya. Terima kasih sudah menonton. Semoga videonya bermanfaat.